hop jak Amerykon. Hanysek miał już krapka na dupczynie, po polsku na zeks, ze jedną kamratką z roboty. Teraz jednakowoż i że miarkował, co ona jest kuplowano ze kimś inkszym. Hanysek był coroski baszy spięty, zawrygowany, a że na ostatku podlos kuni i żyknął. Dom ci dziołcha 1000 złocioków, jak dosz zwulo, co bych cię dupnął od zadku. Ale ta dziołcha rzekła, że nie, na zicher nie, na Boga nie. Na to ten nasz Hanysek zerułom odpowiedział. Byda stopierońsko wartki, ciep na te pieniądze, te 1000 złocioków na dylinie, a ty się, nodeczko, ugibniesz, ja zrobię z tym dupczyniem faran podwil, ty się nie sztretniesz w górę. Dziocha tak, deczko, pomedikowała i na ostatku odrzekła, że musi się dogadać ze swoim szacym. Glingła bez mobilniok do niego, odpowiedziała mu, o co genau idzie, i na to ten jej szac odpowiedział. Kosz mu zabulić 2000 złocioków. Łapni Egipko, a on bali i nie zdąży, nie nastyknie seblec garot. Dziocha się zgodziła, przychwolała i jakieś ich pół godziny nie skorzy, ten łuny szac, jej galant, sztyc i jednym cienkiem czekał na telefon. Na ostatku można tak jakoś po 1,5 godziny sum do niej glingnął i spytał się, coś to się stało i że się nie odzywał. Wiesz ty, mój roztomieły, on ciepnął na dyliny same klepoki. Eugen z Pnioków.